pethau gorau gallwch chi wneud yn ystod y cyfnod yma yw addysgu eich hun am y broblemau sydd yn wynebu pobl yn ddyddiol ar draws y byd. Rai llyfrau dwi wedi bod yn darllen mwyn helpu fi yw yr un yma, Why I'm No Longer Talking to White People About Race, sydd yn sôn am hiliaeth systematig sydd yn bodoli yn Prydain, a phethau dydyn ni ddim o reidrwydd yn sylwi arnyn nhw, ond maen nhw'n gwneud bywydau pobl di yn ddyddiol yn anodd iawn. A hefyd mae hwn o'r enw Taking Up Space sydd yn fwy penodol yn sôn am y triniaeth mae pobl fi yn derbyn mewn prifysgolion yn Prydain a sut mae'r sefydliadau yma wedi cael eu creu mwyn gweithio yn ei erbyn nhw. Helo, dwi'n mynd i argymell raglen ddogfen nes i wylio'n ddiweddar o'r enw 13th sydd ar Netflix. A dwi'n mynd i argymell achos nes i weld fel agoriad llygad enfawr. Nes i ddysgu llawer iawn o'r raglen ddogfen yma. Oedd e'n awr a hanner dwi'n credu. A nes i sylweddoli faint o'n i ddim yn gwybod am broblemau hil America. Mae'n